Oke. Manusia sebagai bangsa hidup muka bumi ini memiliki kewajiban untuk menjaga keseimbangan alam. Saya akan menjelaskan apa itu adab. Adab adalah norma atau aturan mengenai kesopanan yang didasarkan aturan agama, terutama agama Islam. Adab terhadap lingkungan bisa diartikan akhlak atau perilaku kita terhadap lingkungan. Memiliki akhlak terhadap lingkungan berarti kita memiliki akhlak yang baik terhadap lingkungan, hewan, dan fasilitas umum. Untuk keberlangsungan hidup bersama, kita diwajibkan untuk menjaga segala kebersihan lingkungan, keindahan lingkungan, dan segala hal sesuatu yang hidup di dalamnya, termasuk dengan hewan, manusia, dan semua fasilitas umum. Dan untuk adab terhadap fasilitas umum, kita dilarang merusaknya. Karena apa? Fasilitas umum digunakan untuk umum, bukan diri pribadi. Apabila Anda merusaknya, berarti Anda tidak menghargai segala kepribadian orang-orang. Berikut adalah contoh adab terhadap lingkungan dari sisi positif. Dan ini adalah salah satu contoh adab terhadap lingkungan dari sisi negatif. Oh yaudah yuk. Tempat biasa kan? Oh yaudah. Cuma gue minum sepatu deh. Ada gua. Oke. Jadi cabut yuk. Udah malam. Iya, ayo. Jadi gimana Ra? Itu tadi adalah video dan ada dua perbedaan tuh, ada positif sama negatif. Jadi kita harus kayak gimana nih? Ada terhadap lingkungan. Tentu kita harus ambil yang sisi positifnya loh. Ya. Kenapa? Karena kita sebagai makhluk yang berakhlak dan berakhlak mulia harus menjaga lingkungan sekitar kita. Jadi kita nggak boleh merusak lingkungan karena lingkungan itu ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala dan manusia harus menjaga lingkungan itu dari awal sampai nanti kita memutuskan apa terakhir. Ayo kita jaga lingkungan guys supaya alam kita selalu hijau. Sekarang adab terhadap hewan. Kita lihat dulu nih video positif dari adab terhadap hewan. Wait a minute.
Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mati le. Mas mati yo. Padahal sik mati men pisan kok bablas. Wes biasa tangsi. Keluargane celuk undangan, Deng. Telepon ya. Wes, Eh? peh keluargane ra gelem moro iki. Tom. Ki. Untuk kok woi, aku mana tuh? Cekal deh. Allahumma warhamhu wa afi wa fanhu. Oh jadi begitu ya? Ternyata masih banyak yang kurang kesadaran manusia layak ada terhadap hewan. Tapi jangan lihat dari negatif aja, positifnya juga banyak. Banyak yang masih sayang binatang. Oke, jadi itu adalah salah satu video negatif dan positif. Kalian bisa mengambil sisi pendapat kalian dari pribadi masing-masing. Jadi, kita sebagai manusia yang baik dan mencintai segala ciptaan Allah, kita diwajibkan untuk menjaga lingkungan agar semua yang ada di dalam lingkungan akan sehat, senang, dan bahagia selamanya. Oke guys, itu adalah penjelasan dari adab lingkungan dan hewan. Oke, jadi sekian dari kami. Jangan lupa di like, Subscribe. Dan di share. ke semua orang. Dadah! Dadah. Nanti kan kita ada pembukaan ya. Taruhlah pembukaan. Ini adalah salah satu contoh negatif dari adab terhadap